Ensoko TV oboroso bomagusi. Nugane tibyume bitingu bitari kuboneka na kokota bwango. Ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo korali bya asemermo yao. E company ya Davis and Shotleaf. Nero munyangongo asika kimya kemeronge tane beri na kianda. Asobonia bwebyuma au byubuye bwekerengo kia iguru. Asali guliriya. Nigo bakonia chimota chipambu chia mache. Echo gusyarire bimeri amache chigenerator chisola panel amone chi machine cyo gukenura amache boygo ngukunya bari bisima ngwagacha bari giswimming pool na gugisibya ngoni bara malyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayari girnitie negitesenye kanege chigari asamange bakiresimi asenamba 0708 623645 Gose 0206 966877 Gose 0206 968172 Gose 0206 968324. Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde asoko twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokirinda kugikiria serikali ngichwega kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Eye Ensoko TV oboroso bumugusi. Buya kegima mwancho mwaligereri we Ensoko TV kurano sia sore obotuko bwabona igando chene chatigere chidakika irenge chichireka isano nemo nyare chikoraga chinsa inye chia bono botuko lakini ime ye Ensoko TV liboli rinene botuko bwabona ndirina ine obomo mbole aroro na ime ye studio tili nchebweka ninde no mugeni otuchikosanga amonere ase obotuko bwabona iga mugeni nigakorukwa Cliff ayuande guchimotwe na kierebia na chukwe kwanira. Karibu sana ime Ensoko TV. Asante sana. Karibu sana Cliff Elia kabere kwanire alafu okore Elia gatatu. Basi. Bono ninde asante sana isoko ntwara rero. Nago kasana kunyora una kwa ndiri kwa ndetira. Bana. Bono ninde ngese gatote basana sana Ensoko. Nige kobetereria ebintu mbere bikobeterera una boni gebetereretse oika toteba ni nandi tobora ni manyena ekene ngaikere bono. No goika toke manya rero goika toke manya. Njoma ete ngo tebe kene.
igo bono nche no ri bono truthful man tiga aliand mo ko igo moinaria ninje bono orinya ukwane kene igo orionde kwa murirerie teri orionde no konya gotema lakini nayo monyena so nincho monyene ekenekyo tiga totebe igo kurumwanya getinge erietari yanende cliff una gwateba nabo kobeka honorable kurumaega lakini rende aboki na rierire ngeire kurumatari bogetutu chache erinde bonerie kwenderio mugakeri ko mingo bono igonche gokondoka cliff aboki omingo nabo konyora esingo toka kuru no nkuru tutu church omutari nde Nairobi yaiga chinseme chiarangata no gali tuachiese tomochieso 2022 chigori chikanga gosoa lakini rende bono nabo turanyora chigori chigosoa baadaye asobot ko bono nkwaganire ko baye bweka niko twaganire ko bano yokurukuna nere onkendi Jona lakini niga kesi minare ngasigete igeme robere nemenge yeri tuko yeka chinsa gete igasari nge gukora nemirobere uyo kawe kanyomba anyora no mubiri uche umubiri uyo go chenchiri nandi na manyi ngarende ba mitatatu meka petroli bono rinde nabacho ibubobe niko tokumusabirana abe buya Nyasaye ngo mokonyare nkobwenare na ndenga kiende ntonyorane tukwanira yande amangia turutirane chi salvo akeiga umete nabonaga neti sparring partner tutachana akeiga torerende inkai yeko igwekanira buya kegema aya no momenyi bwe county nyone gokurukuru Rugongo rwa Gusii ase county ya Nairobi tiatora chakira iga emyaka irenga kwamenyera ase county iga ine miaka 40 plus manyite kero tebe miaka 40 umurigirerio manyire na igo tolimoke yani oma kwamenyire county ya Nairobi miaka 40 nige miniti miaka yago nerete karimeke abeire gingo tebe emyaka gingo jopwane miaka na abereira bantu bakonya kuburi unana kira kinende se myaka kwaburie na bererega igo omochi ore na berere myaka ya 40 toirane mpaka se ebunge ya Lang'ata abuno gotoka aso mwaka gwechile bwibere 20 na ibere ngwate nenete chigachangwa changuga nchichete goisana no bakorate bana nchikari goisana Lang'ata na kire kwanza to bakoronyirukana Lang'ata wani turachakira ali asomenyete mirobire na kikonya korekana emeremo egasi hapa na pale shughuli na kichire Lang'ata rende oyore obwatege kabuge gaisana na bagenderete konya ku chabumba lakini rende bono togoteba una naki ngotemare lakini bono rende tiganya ko wome kirokeri erinde gingo ikenga kieri twatebe kabukia na inchege geisane igotoratiga bari ya goika toirane to tebe una ekiroge kiane gwakebe kiro muriro getigerende na injenda ikaransa ayo gwa bono inche bono maete ninche bono in coming werwete sana bono goika igari umaete tobori romaete mo sacha goikogenda kabere bono igo goikangira noro kabere tinko kwarimo ya goikangira ne kabere mbori una igo nekene una egekabwe kekiane timotetio gichuri goikaba gichuri ya kigema mwanchu murigereria kurana se asoro gotko babono libori ori nene na ine obomo mboleo na bogotomea ujumbe yago gose na bokonyo na bekonyarikana na nobwate liborio nabo ogotoma gwetera sena mbere noti isano na ibere isano na isano ne momara gatano no mwerio obeke isato Facebook na nabo kobwatke ujumbe yago gali gose libori lyago tunyare to gusanga sobwamo na beranyarikana na liborio ndirororo umuntu aganitia ali gusomwa ncho murigereria aganitia nyari kwiranirwa nabo akori bekaga bu gose comment bakorate babu nabo kubwatukabwo naro ntuchi koyerora ase county eyiga ya Nairobi ase tole na moneke ndageta asubut kubwa bono neribori na ine obumomborororo ase county yetu ya Nairobi ya ebwate chibunge ni chiwodi angete manini plus rero iga naroraria umwishimiwa Raila Odinga na ensemo yende Raila Odinga maitege to kwanira azimio timiti na nero no chigotomanyia and then tubwate ensemo ya Kenya Kwanza aba MC nigo bachi barangirwa ba Kenya Kwanza ngigweta asinale bayiruguchya na bodi ya mwasinale bayiruguchya asingi nchobora iwe county ya Nairobi Bolivia
bono maite Nairobi Nairobi omaite tenga county chichindo tochiro kauna ne county chia Gusii county chia Kijiji bono Nairobi omaite no jiji Rusiki bono ebe jiji gokonyora una Nairobi una kwanyarire gukuri myaka 5 no nyaye ne no mokomu eke Nairobi ebwata mangana mange ebwate kuruchika tele ebwate abakora kidero ta kore ya gukora nemechando lakini rende koirana tachet korora koirana agakura ga ukura nebina kwarire yani Nairobi ebwate okuganigete yani amangana ari Nairobi na ari una naki ayekero gwaso iraria ayebono ngauna ne puppet kwarire gogo chigwekongi yaba una bono bali bande bate bana intudene tiato flex maso cheito kwanyora una goikoga nirende orioko okobwatererete agokonya agosiro kore no kura nonye tame yemo nkwaroche una eyabeta kongusana omosike sonko kokura yebono ekiagerere bona cheta kabe omutu omokongwa ori nyakomosira akaramanya nyakomosira ekaba una bono aye bono twaetanire kurabera iska igore una nimbwate chingu so Nairobi ere ne county eyere ekurwaneriru sana ekiara resources chonsiga chiko ligeri gukuru igega yani chikoni niga endagerero sigwa erinde nyare koba distributed so kwanyora una onye tori tigato tebe wise onye tori wise buya ekobegasi alafu onye kore omuntu ole tobwati credibility gete yabeire gasi na ende nkongo kogenderera tiaturaraire na magegaga uyo no MCA ochorire no mwananchi now no yo no mugavana oregaiga ekero kelia omu MCA musaba MCA bakwimukirira bate bano burayi bo mugavana Bolivia ta Nairobi yoka kiambu nkwaroche ngiyakorekanete nkwaroche kericho nonye bisongo bikwanga nkericho ntwaroche nkwaroche ngiyakorekanete nyamira nkwaroche nkiyachite kigakorekana aba MCA no mugavana ndigo baganire kubwaterana ekine kitokorokana obomo yes myaka teragenda mingi ne myaka itigarite guchia sobochorio bonene bo mwaka gwechiriwe 2022 ne kigegeke sana kurbono ekiri biga byonse bikonya gukorekana indi amagendera gusumwa na inchi agocha okorerwa emirimo enere a topic to abeto kwana the whole day rero eliuna naki obomomboro esabangwa naba yobo momboro ekere ere una namangana akoba affect barabu ka abana siasa yebono obo mo gwika boto ri nainde example kwena na neri une ekero kwa igure tote bona sia sarsineta etekona cha ekwerende salary yabo nkorore una mbare kando ebagocha obo momboro babali boelimo taliba lakini ekero ya ikire una bono tete ko pima na chinguru una nyarebe nare kanda obwata abantu baya barasugumeta a sponsored maybe to the county assembly no yo naro nere obwata abaye in short kero monto na abwate omonto yore abwata allegiance to the only thing batabwati allegiance to the citizens obuna bono obomo botayo ati bono tori amo bono to kwane bintu bya bananchi tibato ngaina ekiagere kero kuligireri the issues ba raise issues echokonyora sometimes or most of the times echire biased echire political korocha bauna nabantu to etechikura tokatebi una naki yenda mobe una ni nuki ni no munuito bago ikaria the master they serve is whoever that sponsored them there. Correct. Bono kwanyora una obomo bocha bwaba kongwe kyaera mbaro ba kongusa gochia mbaro ba kongusa uchia. Bono una naki nechinguru to opima na mali. Igomere moteye kokoleka na sobwi. Mere moteye ra koleka ne kyara yaki. Egasi yeto tori una naki nyarebe omukubwa na kyateba.
tokore omokubwa na kiateba tokore kwaroire tari una omokenya na kiateba tokore guchokorio ateba twende ucio sokorio korio gochi are goikera ararinka ito goikera kwaroire tari kobori una naki ekerato tebi garende omokenya oyere amagendero naro atagete intonyare kunyakora onyegasi ito otorengereti na kito kurusio mongwano ori gari ekine gento gekorekanete nonye meru yebo una naki ebintu birimo koreta accusations kirimo koreta yani ne bintu gete okurigereria gwate uno bekiro musacho una abakonya utarata no musacho ende gasi ibono inkege kong ne kyagera uno muntu naro osugumeta bangwa na aberinde bagende basamba ali abarusi omuntu oli ali ekera muntu oli tarachaka gotenga ogotero nkoro kubikira wangire gotenga ibonera kari gotenga tata kanda bungumani igitotageta atenge nonye kovyuromide estari gete bono kwaro regas nero una naki abantaba the day togocha gochora abantaba re beruete gokoregasi obo momboto ke una naki obori botokonya intuna abana inji okay tugotigara abwa engakie yekero umuswada oyo matete kwimuki umuswada era se ebunge liye county elikomo rusia bisyo mugaba na sengi chama motigete maybe obokora lyo bobo tumeke bobo bwechibesa usasa okubona gete bintu gete igapa na pale yatokana na ngakie na bokonyona nekene kwanyebesa ebesa nere sirete lakini ekero bono umuswada yugusinga ne bono ya chire kuma ya chagire kuri emeri abarajya baba nene abatoko na abarayi bebyama kwamanya kwanya rumurayi nigagoche gorangiria aba MCA gose uyo tegete kurusigwa ogenda ari orera na kigaki utago nkwanira gaki onkonye gaki bono ekero keria uyo urumurayi omonene akwenda gukwanira usina aba MCA abaigana mbachi korusio uyo iga obisi na nikwanyira nekere besa nebunire bokore nigo borobobe libori ndirina ki umwana inchi interest yo mwana inchi neraroro because uyo urumurayi omonene nigatete kwegerera uyo iga atigwe agendera kobera abisi interest yo mwana inchi nererie yabonoga na kinacha akagingote biga nagotebi una naki aye una mwana inchi oyo roto metari omaete no yo rotaete kwenda egwe kende rinda nyare goteba na nitosa okay taiwana ni ne roto meto una chiko korera aye mwana inchi ntoigwanete lakini erege ndachete korera negeturikia nande no nyorete una nakwanetege asigitanga ongateba una naki rituko togocha gutiga egetureke una ekero nchara tore lakini tindagire yokonga be kobo incensemo yensemo inchendete ege omuntu yekero omuntu yo ndocho una nankonye engaki ina tocha kobabia lakini bono iga neri una naki ekero ngokurangiririe minute una ninche nago konye toga ikasi kwa ikire bono ngo kurangira inkuboriri swali elimo enkie kota to chiesa bono kwa igure so hingo kurangira yo meta to kwanga go ikochi chekera na bonche ndatebe una naki bono naye totaite turusi neba gwakore gasi ese wodi yao naye totaite turusi bono kwanyora una naki nakike nago tebi una kero monto abwato monto oro musirete correct so bono muntu uri omusirete neroko nera okorere gasi tari ati tari intu no uri omokonye taga ikari nera okorere gasi timbo atibo komuna koba loyal to a person loyal to your omuntu uri ementa yao oso muntu yoro gokonyire teribobe but ngote ona naki egentongero tokuruka una blind loyalty. Correct. Eliuna naki ayo gwasambire bintu lakini bado nabonye ndeta wote bona naki mose omuntu yombi yare in fact ente kembi yakyabo ente santeke. Correct. Yani ikina kiento kirito te bona psychophancy. Na ndege ente kuna psychophancy na kiyato itire. Ekera una naki nabongo gwa kalisa si sokoro lakini rende bali bawo bale psychophancy cyane bawo te bona naki oyo akulisa si nero in fact atene ne tebobe lisa si elitali yere lyabwanete gwa kere anyora atene tasa atabwanete utene na ndene nero akilisa so bono ekero konyora una bono ODM yarangeiri TMC chiaye gocho chikwanira on behalf of a governor.
Governor yatemire okore gasi yae. Yatemire okore gasi yae Nairobi. Lakini kiara bono igasa yo tubwate ekwerende wave nere taite go chego teba one term, yende tebe two term, yende tebe three term, term sinchira iga. Lakini terms cho mwananchi tichia mwananchi no gotumika aorokie perception eri unaraki ntobwate terms. Iko bono the moment mwananchi atari korora unobo nero gotumika bobe. Ntogendere gochandika. Iko bono gochaka goteba chitame chi gochitebe iseki. Tebie gento reason yo gochitebera. So bono nakie kingote una bono goikankuoi ayori ngete chinguru. Yebo. Nkobori una naki na gotebiri amangana ya ye kwerende ye impeachment titet konyaigu. Yebo. Ginko nyaigu na ye ngochira. Yatuguterare. Aganto kariote tukano kubeka muino. Karusi yo in fact una tu akwande gateba karuro. Yebo. Kwarire bono nori yakorwaria neba une governor yose omo rayoyo arenge na magoso oibire in fact oibire mpaka okorire oria akwira na aria tebe una mungwano yo taraiboyo. All right. Tigatwirane paka asoro ngoro iturwa gusi. Gusi no iboire. No ngiboire gakiga. Na no roche aria gendre to korekana ororo. Abantu gonya kwibanga banga bari gumupiro chakire gwakwa. Uyongochia. Yes. Nga yore kwanza nga yote ne bono. Ikoli ringa yote ne inega rero igatumanyira kiri koli ya nche ntene ina. Omanyete nche tinanya koba mwoba gotebe sintenine. Inchoma ete ekere serikali ya choriru nere yo indenero mpaka ekero togo chaka kubuli na inde amanganande. Igaso wenga saboni gani kore ya serikali. Nche bono igande igari esi toko nyakoteba una naki no tura. Niko kwacha kitere serikali yeye gose niko kwacha ko soa magega enga kieye iga serikali yo bomo yacha gocha ime. Ya ga kinche na renge serikali gochakiro mochakano. Na inde nonde tin ngobo etigoteba. Ekera yaki. Egasie yere bwene tokoru unless tonye time. Na ndo nyoete na ingoteba asigitanga ongateba una naki. The moment ochaka go trigo yo muntu nonye tara ikaransira kirugo gwachakire ko motrigo ya tari raisi akore gintu kibyarengeti gukora. So bono nae wakorire una muntu utarakora kende onye koruche una tarakora kende. Correct. Eke nae kwa muchandire turamwa nonye time yo okora kende. Aye nonye chibes chiria bwene to gutubeka turamwa in fact turachirelease. Oro gurugote bana muraigwa ngakimo kali mirimo. Ya ngakite data abantu bairu lakini imagine nonye ngakitira tera enanwa. Lakini egasi yakore kanire. Na kingotebi ayabono tiganko naende example ekwende example kenkwa na ne example kerikie ge family. Kwanywa miromo kungu. Kwanywa miro. Yebo. So mokungu onywa no mosaje. Omosaje oyo ekere ngakiera agocha o titoro moswati oyo. Onya komotitora. Kere ngakia no komotitora. Una soire nyomba no komotitora. Indio moswati oyo ndenda gocha kobo moswati oyo yeke. Ekera no nyobongo kwa akire gwa saliri. Kwarede. So bono kwanyora una naki koru una tu achagete iga une serikali ya soire iga. Indi omongwano yatanya gotebigu na taitsaini otarakora kende achagete in month 2 tianko boli bono kwabungire chibese chiane echirembwane to tumeke budget yani kia best tali chiane ngocha kurusi mobuko nkorere gasi yense kwa chimbungire koti ngaingo ruchibese cho kore gasi mbesa ki yabungire tukoti ya ekero toteba une finance bill ya korire kwende kinankire koti go bono finance bill ye finance bill ye void useni go yarete kwarire neke gori ya Gen Z uratiga eyine ya bata turachakira naki mbabu atege ntugete ekene patara gwanchira na serikali yiga bono kwarire bintu ne bagwe sokia okunuko kwarire bintu nebyo ebintu unebi bono goteba una naki nche nabangire nkore gasi yanega ya yo tutete okore una kibaki akorete ya kiro muntu akora kivyake ayo gochoche ne style yao yo okore gasi yao lakini yo egwe nkaki yo okore gasi yao na kingo teba una democracy ye tobwate Kenya tobwate Kenya ere democracy ere
uncontrolled yani ere absolute democracy like ere democracy true democracy obosibole kwaro obosibole like nabonko gotebi maite una inko genda ndi koti goteba una ino mube omaite ne bae tuli mube koti goika kwanza era ateba una naki tigato investigate yo mungwano una no mube so igo twasalira chinsa ebinte ebina ibyagerire una naki oyo ga utaka okora gento gete ga utago implement policy gete inkoti ni tole ebina byonse inkoti ni tole ga utaka una uchakire aro sirende totebe egente ke tokoroka una nakisha it's not different, it is just a health scheme right erieta lya change lakini bono abantu bari baringe benefit bachakire chikatel na utebi Nairobi eno ebinto bigo korekane gaze okoreka so kwanyora una abantu aba baminyokire ojikoti bachake kutachingana no komete bono mitandao maite sai mbwangu bono umuntu urutire propaganda uno maite chaye nechibese koiba lakini nakira nechwe yani nakira be propaganda asengencho yes bari gitie serikali yiga engakinere yigete bagakwa isiko ya serikali yes nane nto bamanyete niko barenga serikali babere bakuroba bakore gucia so mwananchi engaki yayikire ibintu bikaiga magosa akorekanire iga bakire isiko okuno kuwa gotebana ekero bakire isiko ga tugura ari bagokwana wenyore mbaro barosi number 1 e manifesto igomba maitekere gento embarenge part of lakini na berabe una in fact akore kende but then no bare bakire no gotebekena na ki turara chakira sha yiga na monyero chega bokurumimbora bokora mbora iga ni moko ngaine nayo monyene gwatebere na sha ne gento kende okora kobolia omaete uyo oringe mina rosti gento omaete sokoro gotebana sokoro nera akungainereria sokoro ono igo togoteba una mutigane no mukungu zomo your wife asoke uchiaria tebe bintu byonsi pikware gokora uzokora bube igo tochaka oteba omaete uri nero menyete nere igo mungwano no mube ya goika tochaka kweboru na uranyoro uyu nera agechirie atigiru kwarere konye borogorimo ikimotari kwiraniria omanye to kwiraniria egento ekere sensible lakini ekero konyo no muntu akwane ebintu nonye agotakuna mangana nonya taisaini ogoteba una nakitaku naye tigangendere okore gaziane. Silence sometimes is also an answer. Silence is the best defense or the best medicine to nonsense. Silence. Ekera onye komete ngo korore gazi inki okonya usari chinsa gukwane koiranerie gento getai. Okay, kando nabarai. Abanabarai tiabona tubabeke semo asingicho chinga kichonsi gore no murai tukondiri tukumanyire ndi agotebekene ndi akungainererie ndi akungainererie uyu no mwana inchi umwana inchi yone erokwana nyagitari kera rituko ogenda ari KCN Teaching Referral Hospital ogenda Nyamira oswa Kenyatta Hospital ga nero ogenda kai guri baba bwatinyone no mwana irari umwana inchi kawaida umwana inchi kawaida uyu kawaida na kwa no mwana inchi kawaida tobe ko muraikana asinga inchi murai mwatebere ndirara ngaine ndiko atebekene bako umwana inchi okogenda gali ubangere ino teguna rero shate kali gokora mwana inchi ogenda aria atagete obokora rigete murubiri utori gokora na kurungwa rochiki gyakorekanite asimiti nyamagenya kitagiti ya nakuru arie paka abantu batete gusirira egwori asinga inchi murubiri uyo igausha bwangira gokora system yangire ene chaifumbi yaringi iko pako mwana inchi nera kungairire pakoria ekikoro te kukemigete omanyete uchiete ubokerete igoro akaikanya gitari oiranire gocha na araitera riswali ndakobori ndiruna naki ekero goteba mwana inchi oyo otebire una sha nembe mwabori ribari baroba ba benefit korwesha ekera I have also interacted with those who have benefited mwabaretire barobu ko batebi una naki una totebyango obuya bwasha inche I have sokire batebe na ko tebi una naki ekero konyora abantu abanga babwateriogi tari bantu bange baraise ucha iga bateri nige una ngotebi gebintebi abanga abagocha bachiese ne movement inje tindiko kagenda ne wave inje nkwenda na facts na ebokene sibole obokene oboliga we are not saying une bintu byonse bire perfect systems are work in progress ekero bikorosigu ebintu ebiwe kabitware emisuko
bono ege bigotware mesukosuke kera mbaro bare mari bare se upando yo baguragira upando bago sabotage bintebi kwanyora una naki ndigwachire gukwana iga kwanyora unorie omigire batoni omitire ngao gaote ya accident kiare gyaswa guchasigiti obokora bosa ege ntobwenete kumanya. And as the media ncheno muntu o media but it pains me ekeronkora the way we report. Ekero konyora una naki we report una egente ekenekebe bono inkike kare kiya kero kigo ntu tole pope Kenya yegweta nchinse chinde oyo nade ndwale. Yes. Watch Tobis. Yes. Uno waziri wa bocheni. Yes. Aseli tuko ya igoro. Yes. Aigari gasogetie koigure scandal neregendrete katia iguru ya sha. Abwa bano tokutigara atebe tena chikesi elfu yemo. Yes. Emia yemo 53 na isano na isato. Paka chifile ichio bwena neruchia sekio bekerigia DCI elio bakaro uchunguzi ese atebe kadire na obokuruma imbole gatia amagana aragendrete katia amange igonyone nebesa bega sidetinya gitari nchire chikale gutumeka obokora inchire gitiga ebese yasira. Uyu no muwaziri omanyire mwanchira nene kene obokora mbole bokorwa no bokomumboro nande nakie kitote buno nakie nakie kitote baiga chaka kobwati una naki ingoyo oyoro igweto bororo una genteke kiamurumire bwati buya ingoyo ogo sponsor hatred ye kwerende also opposition ya these projects ocha konyoro una naki nande ndiri abantu batari okwaneke no matenje bankwa no mwana gekwane igangote abantu mbaro babwachinya gitari chitaiyo ewe lakini chi arenge kuragira kurwene chaev chigwaka nwene chaev igo bono timotageti tomanye bintu unebyo ekero mugoteba una jateri gokora ja korere digitize bono register so ese system to korere same so bono to gototeba una no murwairo ure yabara tutakoro jeze system nande tokoro ekia physical eko kuna physical we ikoge ndo beke kiara to kobeka kiara kia muntu okwete ekiare database ere una naki nyarebo yayo yare deceased. Okay. Bono ekero totete goteba une bintu unebi bikoru osekero toko iguna omuntu oyo omurayo oyo otakire goswa una naki ntage to omurwaire arwari gwo omurwaire arwari ntete nyagitari eguchibese nyagitari ejeri toroche chinyagitari mpaka nkwaro chinyagitari chitaiyo lakini chikwa kuchibese abarwere bataiyo lakini atibono enyagitari yakirikire bwataro ire 10 osabarwere 20 bataiyo NHIF yaenana ekera yaki abantu mbarenge maria bagokorwe obokoro obu nabanyene so abantu abo bugeta bagocha ukira egenteke una kerusigwo bakire una naki ebyasara obo kuma bwa rusi ebesemeza yabana obugeta abawukira uno bukuma bwetu barusi we onetari yole no kinga machieso ebinte bitigato bitebe tata tokonye nzeye otherwise if we insist une status quo remain nabo tokogendera ko bayigali estwarenge magegali asobwango mono iye nazimio ngo barenge siko ya serikali bachire me serikali unyerekera barenge siko barata yashateri bakora ubwo sugura bete mu ubwaga chibe chinyomba cheri gorire inse yes ikinege ntogeta iyo magana ya dani naringe gaiga mechando yo CBC yes love kende tugege gukora gazi umurobiri oyo iga we university echiraba rokora chikonyora chibesa model ye yuko gwete go chakere gore kiwango kende go chago chapaka inse yes baikira serikali na kiko nyarikana na kingwete ba ukwana na kingoko bolu naki na kingwete ba ukwana nkeke mwaba tari nkeke tu aba na keke una nacha akege ntongo tebineke aba na siasa abale ammo aba Kenya omugasa ine konya gotera chitamu siasa ye no muchezo yebana twanchira ne yo igentekyo nande nche mwanya getinge nche kere ngakie kerongo kwana nko batebi una naki timo baza ko ngainu una naki abana siasa abagecha ine abale amo baita ine ekera yaki evidence una kwatebire abangwana babarenga bakaimoki mpaka chisuguli lakini bona iganga ibale
mukuragira na baro emesa yemo se echimesa ibere ngeze na emesa yemo iye bono egetonga nekemo bono rende egentongo koburi inkiaye uno omwananchi ogasaine korwarira kominyoka gotuma abana bao bachigokugeti ekyare omuntu oyo yore mambi oranyore se omuntu ori kwari komurwaniri inkyo okorera igo igo igantete goteba ekero konyora abangwana babare either on the opposing side or on the proposing side. It is not that bare chi enemy. It is just that abatagete koriyenchira basoere SMS. Baike SMS. Uroche kero baigete SMS ndagira rende kabauna babatebi guna naki a 6 course meal. Ragira unebwanete. Oroche nonye gukwa endagire ikire muno mpaka nonye gukwa noroche ngukwa nabali abantu aba bagwakeriogia nenchare bariete nande abatete kotumia abakenya eri nabaro banyore unanaki mbabwate nchira yogo ike SMS eri okay toigwane gabu gaki totebe kende tigati to chakonya kungainana mangainana egentonkera kendre tokokorekana na eyene nchira yemo yogo ika yes omo kenyanye igekoro empowerment yes kerase Gusii noroche munya gokorekanira almost chibunge chonsi ase county ya Gusii kwarorire igende kuna empowerment ke gokorekana sabangina kweguna lero nabangina mambi kweguna nabasaye baguchangirwa mambi de kwegwa mono ngwete ke guchese gati yabasaye nabangina abasaye abangina youth and women yes abantu bonse bacha imene kino gusira lero tokare gokoreke ndeke none ni chichiro ebeseye egotumekwa asemero biriye gakwe guna rere million oyo mweshimwe getocho tige million ya oyo tige million ya ase wikwanya ro muntu oyomo otigire chi million irenga 10 ose 15 uicheva yes umushahara oe ntoyo nyumanyete osomo Kenya na maite na ki umushahara oe gaki ne 700 umushahara oe ne million eyemo ine enibeyega ngayi ekorwa liswali eneligia sana na nje ninga nikonyora lichibu liswali elio lakini ento ndatebenkeri unanaki monte kerago chakorwa temineti una akuruchibes chachi omubuko emineti una ige asenaro anyo arusetie bese iyo na nje ninga nikonyora lichibu liswali elio lakini egento ngotebenkeri unanaki ekero montago chagoteba una totebe empowerment programs I think there are kitties ye bintu unebi kwarire so bono chibese chibono ndiri bona abantu batamaetuna chikitties ze chinchiro osenchi arengo ndiri bona abantu barenge imaiga tibarenge bantu bakorwa nabantu barenge gochiriera ime bono ige kyara bachako example kianda kweneke ekero korora una tio bono omuraibwe nsa oteba Harambee Stars mokubwa chimilioni emerongo eigo naende mokubwa mbamente gentu gete 2.5 million bono ngo koboli swali raisi igo tomanyeti una chibese nchiro chire una ekitinkero kie mupira ya sports ekiti ya sports gekwena allocation ya sports getanya gotumeka lakini abese ina bega nergo tumekwa igo o supply ne keroko gede binyori bye tokonyore getinkere giacha gite kwagacho kegatigare nanche aba nambara iga babwate ebyego sikoga iga nabo baganira gusirwa ebyego byabo baminya ekyewe kero kana yoko minyoka kyo gwako mupira kyo gwaka bala kyo gwako ntimbu nkia bese ire netari gutumekerwa roro lakini ekeriyo ikira sebinte bibinda arabese yatoka liswali egento nkotebineke ingo koboli liswali elio omuntu bwente koboli liswali elio no lyo chorete okorokuno mobungi igenga kiya okegwika no boli incheri swali eli ninganeti sana mboli we unanaki una sokoro ne comedian lakini tata timoramo agasi nonye yogosekia abantu timora empa creativity ose content creation okay kwarire yatura tigerawo naende iga tigango nkori ngoteba iga ekero togochaka goteba una bono maite Ruto must go ekya ibona abantu bintu unebyo goteba empowerment y'abantu mbaro totaranyore ebitimbiro bitaraera egetie kekero ke cross gwekire sense constituency gete oseba
oyo nya constituency oyo onye ninche rende kiribu rende ninche e constituency totebe yala ngata egetie ekorosi bulangata inche nonde nkeroche unatikiraera gaki nonya pungeti nkoboli una nakieti kerikyane gitaraera nkoboli bare kwanya koigwa abantu bawo kwana ebintu byaba Kenya ba abantu babo nkige kuba affect it is what my party leader said to sugumeki kwende emotion gete to sugumi monto tari gocha goteba una amate buone amache tayo ntete amachato. Okay, yes mwancho molire chidaka ne 30 gure chinsa inye chia bono botuko ino mochakano wase enkwana yeito ase botuko bwa bono iga maiga yo motimoko omokeiga ntwirane naenda mangena mono tuchokwanira igoro yeganga ya Fred Matiang'i ya kabisa ya ekerugo kyobrai wese na inda abande bakaragote bana konya tori komusira kura yagote yo 2027 igo ukutari ko goselio mutarando busibore mbororo umuntu gochora asatagete yayo mate ndiri ba kwana bo bya toiranera tukwanira yo nanda abandi bakare kwenda parliament bagusimba irwa ase nyomba yobrai wese Timothy Bosire amangana naragendre gati ebi nenchiragete maboli ya UNCP nwara SMS aso gutukobwa bono Ensoko TV urusubo mugusie namba ya mawasiliano nigere noti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano ne momara gatano omwerio isatu Facebook Ensoko TV YouTube Ensoko TV gendera gutuma maboli yago amo no commentera kwa gaso gutuko bwa bono. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobugibune kiderebe sakogwa eba koboria kajomongino yego kuana korwa Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbari kobwa mbabu atimanga na gwanchereria mbabu atimanga na ariyo kobiza gose yo gokenga ni yo komenterania ebago soki kerikerororo enibo nero ekogendia obonda bwense na kigekogera inche buna Frida Kerubo na imokire egetambukiro na kongaria ase chichiro kwaene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina na ki amagori ebinto ale na boigo merobelikiria serikali ya bekire kwaene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inche kera litkoria Jumatano NCMO na boigo chinsa isato cha margoba ase torabe to wesemia amange. Aye tata suka, aye baba suka, aiga seito suka. Uhuru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera na wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagwisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uhuru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Uhuru Complex ange na Credit Bank oyonken Uhuru omayene Uhuru Superstores Limited kisi
Karibu nyumbani Awaminto. Samange akisimia namba 0111161500. Kusetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Oru Superstores, karibu nyumbani. Eye Nensoko TV, uboroso bumugusi. Mwarigeli Wensoko TV karibu na ida sensemo ya kabira senkwana ya itasobo tukobwa bono ine obomo mbole aroni gotwaramo na Cliff Aboki ime yes studio yakero kerito kwira na paka ase orogongo ruagusi ine tuchaka sobwango mono oyo daktari Fred Matiang'i Wensokya gutukoborie kerogo kyobra ibwense atarache gokwara bweka nigo yachagite ngana ya mo Kenya use abantu gotebana tigango mugako yo aesoki tina amanyana kwanya kumera na nere na inde ubaire vision ya enga ya chakirete paka se tole bono iga daktari daktari no monto nsigete sana nande musigete kwerende ekiara au kwana uno mwananchi noche uno mwananchi like uno rakwane a common man yani au kwana the way a common man speaks like una bono inkigente ke kobere to ko ke imukyobe ke buyo yani ta likorora inki umuntu ugokorere bikori ta maiti bikori kero matere bone technocrat Matiang'i bono yana lyao so siasa na lyao chikomanya una naki una nabogote bya bantu une ekwere nenta tekorosi e bridge gaigese gaiga mbabekere bridge oboraro nonye kwere ndeta yo tata nonye roche tiroyo lakini mwana siasa gote binte tekobeke bridge abu na ni mwaka chingo yani Matiang'i tamaiti bokora tamaiti kongainiriri tamaiti gotenena kongaina goteba una naki ni nkore gento ete kamaite ta gokora bono ekina kigento Matiang'i esinde naende unando mugusi omungwano yo tigango tebi daktari the moment daktari ya oteba ngwe na nche ngoteba ngwa gochia karatiga gekene ngotebi na kinando gochenchi kene ngotebi no gotera kuago ya ni boni yani go dance tune ya Kenya kwanza ngotebi inche tindi go dance tune ya yonde inche ngo dance tune ya koba objective goteba unana ki ngeko gochenchi kure serikali ndo so ase umosike Matiang'i tigarende ngotebi ngese kwana tigango tebi unana ki egento kero una nande na I think we had this conversation magari ngaote unana ki egento gyoka ge kondusi kira ndusi ge geso mungwano uyu mwina Matiang'i kene ngyo kira gwa ya kene ke onde tayo bara muinaiga ati bono bantebi unana ki bono support muinaiga kira Matiang'i au support muinaiga ya onye tari ko boria onye tari go ikario moerio onye tari go ikese ballot tinjo ekene ngotebi lakini Matiang'i gagotenena nande ekene nto ngoteba igaiga yebo neba no gosiri to gochigosiri tigesirire gochio ekene ngotebi ekera reasons inko isato one omongwano ne technocrat technocrat unana ki bona iga ukwana uno mwananchi au kwana uno muntu uri utaita gukora ibintu bironge tari gukwana kisiasa no manye to murayi orobisi ekera ari korigia chikura ekera ari korigia borayi oyo no mwana siasa etari ari nkwana tari gora chaka go etari ari nkwana mwari gutarira guse na kingote una naki ono mwana siasa ore ya yo no mwana siasa ore Matiang'i tari okay Matiang'i agoswa una ekwerende yani agoswa ne kwenderi yo mwananchi eliuna naki o mwananchi ota ere utama etuna naki epiro
kerego ikese serikali ekoni gweribu Okay. Mati tamaiti unaseki epire rao neri gweribu epire echirigi ko. Iye bon. So kware bon mati anyera ate te bintu bikoruna bibwene to koru. Yani esta ile inasoete eke unasoete litanga ni nasoete kimaite unana ki ntete nkore ege ebintu ebire bibwento korwa n'abantu abari bibwento kora kinti barakora the basics matianya go sijuna naki ekero mwalimu utarabo kogende skuru naki abana bakora mate naki utaratoke gasi chiza cha wichiro lakini umwana siasa nama ete unana naki umungwana uri mo betari tu andorere mangana naki agende tari Nkwira ni bakaso mwaka w'echilifu ibere na ibere. Ngaki Simon Nyachae. Na atenete. Tukamwanera chikura. Obomo bokarorekana. Yes. Lakini nigo yachigwika iga edakikeri alala salama ura tukurateba. Umugako kukone Raila Odinga. Agateba na Kibaki. Tosha. Bobeti boyo. Uyo mati ankurugusi. Na irikobo murai. Wikaga ni chinsemo chindi chinseti ya Kenya. Kumusira na monasa orugongo rwa Nyanza tigana Kisi na Nyamira ikia Kisi na Nyamira karabe kakando chi county chine chire Kisi na kiago cha gweta konye umugaka mugora ateba no mugaka rinde na rogo kwa na rinde chinse mu cha Nyanza na rinde ratarate abana matiangi tosha muzatarate mundu kete tosha abuto konyara gweti omuliro na kibona kigo cha koba guse na ndeto kwera na aria tuotu matiangi esibono iga daktari egenta tete kerokio nekiruna naki abe una the original matiangi ekina ke koleta gravitas eriuna naki I'm pulled towards matiangi kera he resonates with me, I resonate with him right me as the common man correct I resonate with him because he speaks the way I would speak right naki kibono mwananchi wa kawaida ako tebererie ta Matiangi. Number 2, Matiangi esa ire chiga chirichi ayaire dokes chiri airu twaro runa naki no montero oteto okoregasi. Na ndetari kora na bakuboka akoregasi. Eyega nerie se leader. Be there, be hands on. Neba eno mukubwa kwara tara kwara aligereri kwara rora. Kwaro runa nani atete como ruku. Nerengo tarare unatio chire nerego koliji ya ye imatiani imatiani baorogetie gasi eyo oino kumuyega igo matiani torochi no muntu ore abantu babarigere tuna neba are serikali ate tokore gentuna omungwana uri akorete so as much as ngo kwane bintu une serikali yakorire bintu serikali okora we need to support it. It is our government of the day libori ndina kie kawe kikego cha guichora asenge nchonke konyara guichora Nechi county ibere choka. Ntoka nchi county chia Nyanza amo nechi chini. Matiangi bado ngese nkonyako gain traction. Right? Ngora iga nabo konyora una naki abangwa nambara okurumuina iga bamusugumire chikura kadha. Kwa right? Again tutote yanke una naki titori that naive gotarora na kisiase go chesu Kenya. Batege ntotogoteba una inche ngotebia aba manyagitinge neruna naki tokororerie teri ese kwerende siri sakarariri tokoroka una narie ballot no togokwira pakomo una tu akwete na Nyachai no togokwira toye lakini Matiang'i goika tokebeke kiara ekena ngotebi nande naki osora okwana umate osora ko batebi ndiri mutari gotegerera osora ako batebiga mungwano yo tarateba nkoboliari gagoteba nkoboliari nje ntorore na kitokora lakini rende bono njende serikali sabari echiga chionsi ipi itali nchire ya muyo koraria na nkoboliari ekero togoteba siasa bose bono koraria nge okoraria ngorokio lakini bono korati enda koboli bono maite na kwanete na teba una ngegasi ye na teba igali Texas agateba una mose ya bono nje moko ngegasi na bonko nyakora na nchire nje bono ninga ne ngire no mudari kwanchira neno oragiye iga togoteba gukwana bono iga teribokongu ndaisi gukwana lakini umanyete goiko ikesiri sakarariri togocha koegwa gukwana utarabe siri sakarariria yani utaraetigwa kwaraire bono the moment yogo agotoke siri sakarariria titongainana nje nakwanire gega
ensi ya Kenya nensi yobo sibore Yes. ekera tukira na sorongo rwa gusi Yes. nigo ekomo chikororekanana onde bwensi boni wo wesoki obo murai obe no mokenyu kawaida ebe turu gukwanira itamatiangi gusengo teboro sengo musirore especially asabarai ogota nguna ayebone kiago kiari ensi ya Kenya democracy kwari gukwana nensi yobo sibore lazima umuntu abetereri gwena utachete guchia ekiago kiairire na kiki tote sibore bumwaki ekuranga iwe ege ntotote baneke esi bali bakora igo abu n'abantu bado bamenyete I think ya bamenyete Buganda lakini usikwakero lirege kurari konye tulio kolio ayibona tulio nakingote biga abu eko kana babugete una Buganda bali na inde ikina gento ngotebya abantu ngotebya abantu iga ekero nagotebiru nanje ngo matiangi nkobekera tinganeti nayo nte matiangi ukobekera aeteba unuroje lakini goikansike kirioteba igo bone style eri siasa eri una naki tebe kirentagete aya ekiti tobwana tigokora igo aetiga nkwana ebiane obochinga bwana no obochinga gukwana ono bongani bwana ngokwana botegerere oyo korojiro obochinga suka lakini ntige nkwane korere ntige nkwane inchekere ngigwete una nakwanire bono iga bono ingo tebe igo bono bali mo inali abaho chaka ontebe una bono mataye ayo matitori muntu muyaye no muntu mube yaya inche nakwana ekya nimbwa tobosibori bo kwana igo goikaba gusiaba bamanye iga otogoteba una yego ikatobeke kabwa sama irinde tororose daktari na koreki na ike anye kwarere lakini titorogoteba una naki ne lazima okay bate ntotote neki uno toko basaba una naki mwanya getinge mokore rietaje itase getaria gaki tokwero igo kwarere alright but we are not coercing tebwana tukoba una it is a coercive issue ebwana tukoba una naki no kwebereria okay igega tokwega bono evota otoko mwega ngora umugusi na imukigwa na de nagendera ko imukigwa paka se nyumba yobra iwense mbaikaria ni gwete igari ese house on the hill kero mu kutano erege karo kiara ali musangerekano chile funirenga ikomi kero yo maso kana chilecho ekyongi kemine tibono ya asante koteba asante koteba asante taribobe naende konyore opportunity yo gikono nyai nurangiriwo nabogotira guchio uragenda urarura no nyai gaki igari asali tari asa nesa abakenya naende kina kintu tokoteba uno naki omuraibwense na yani okorire una state house ya vera at least abakenya baiguru na no nyinche nabonda icheko imokigungi anda kumbe state house ni nyerora okonyarora guka it is a very good thing so ekero abantu bagoiko tari atuna mbobe it means una his oigorire emirango eri una naki eri asiekire omate state house bantu twarenge goiko in fact nonya kero gweta rio kuobwa una naki aya egari ora okotachama buteri ndo ruororo ekiara na kuobwa una nabora ise gwa kurisasi titu amete una nabo muntu kurangiri unonye ne president yosocho so it is a good thing but when it comes to bono esin to bono in to bono una mwanya gitingi ototeba iga ayebona abantu bao bakoire chikure barakoire chikura na into mungwano yotakiri gotenena na ndege ntonkero ntete goteba iga I think I'm prophesying nteto teba iga omorayo bwense oyokurukuna Dr. William Samoei Ruto has made it possible for any man, any child, any boy, any girl, go dream. Una lead keri monake na be president. Koru ensende onsi. Koru asanda onsi, yes. So it is a good thing. Asoko korera chidaika nduche na chidaika chito nduche na nkoera chikale ndiko tugwa chidaika nge isatu chuka iga tokorege kaleke iga kia bono butuko oyoriga koro kuna nero mugachiwe kia magia ODM Timothy Busire maete ya korire uchira se kigambiro komosero mubungo mukoro West Mugrango uyo koro kuna nero Vincent Kemosi asoko moseriri etabuna nawe yiti chibesa kurwa enyomba yobara igwense gucha kubagira abagusi aliase ensemo ya kelicho iki kitwaro kwanira namba agenda bono uyo igane lieta gusaribu na ki ku agenda ali guchikuoya
ebesa na ndase na tukanira ko baguchia ya bobe kibora bo singani jwingi mana kiura yikwanire ya Timothy Bosire gatia Timothy Bosire na Vincent Kemusi Timothy tabwati magoso ochire so muraibwense muraibwense omoire kendare traba abantu bae inkega konkerabo inkeke begia korekanira abo bono ingota getagenda kuoyerie beseri nayo uteto genda urusi kwa nane seme yenda utene ni ukuno gwatana na ekura yo mugusi nkyo kurusira abantu baito kurwa gokubaira asito tatageti kobera na kingo gotebi una na ki obosibole ntubwate bari barobu bawo yetigu kogendo bari barobu bo yetigu na bagendo mbabwato obosibole bwo gokana gotagenda lakini ekeramba metu na bachire banyore kende tiga bagende banyore kende nande batare nonye bari bakoteba una bakurira gwachira ali nonye baro barenge kurangirirwa nao bari ko abatangani goteba na nje ndikerie tabu egendo naho tebi una nenchare chande tabantu enchare chande tabantu okay aye tiga ngotebi ego kora twira irani ribona ribori rinse yenda kikeye moya ne obomo mbore gusiba nkonya gotema turi titwanya koba no obomo gusie renga kitwabete no obomo gusie ne ekero twahete nya chae kura obomo tibwanya koba gusie has always been 50-50 we've always voted the way we want as kisses tokwenana una tuigwete aba gusie ni ntubwa democracy alright umwanchu murigereria bwensoko TV mbya baraso gusanga na intwe kero kelia nkorigeria gati ya balia twaberamo na inwe weka edakike ngabune yega oyakuru kunenere nyabotobe comedian aboki nduchina niko kare gusira tutam Edison Joseph agotebaniga kugoch kurwa egwadi ya bomwagamo alafu yoko kuna senti yabo akarota na niko kare gotogyo murai bwense sana tigakore gasi nero uro murai nyasaye nera atoete esibono tigaera akore gasi enga kineike ire tokuboria maswali okay ase ensemo ye ujumbe nsome ujumbe ye moiga akarota na inche kaburi oyo ni akarota no gwanche sana sana wakwana mono na libali madare wakwana mono na liya abantu ensemo ya madare akorukuna nere no kombati mbyemo na soko bati ensoko TV oyo kurukwa banista ondima bia mono asi okubwati ensoko TV ni chinsa chiatonyorerwa ngontu agendera na mange lakini asenyencho ye chinsa engana yago yo mweyo mambindiro otote bone gentekemo ndabatigire na ende nkonya goteba obomo obutugukwanira tigabo bobomo bwa bakenya bonsi okay teba una nakio morengetio obomo bokoretwa nabantu bali mochorete ose bechorete kiara baba ete chibese ni mukaba ekura yani it was transactional so timoga ni una na bako ba obomo ni ntutoko togo twaro obomo una bakenya yakio obomo butigare ko ba all right kurukwa Cliff Aboki Omingo nera twarenga nera si studio ase eliarero iga ama ya Ensoko TV chinsa isato na gwikiraga abo chira ikandu chiatigera isano na ibiri chuka chirage chinsa isano chia bono butuko no tugwikira omwerio ase elia rero gendra kurigireria gusekotegera Ensoko TV kurwanonsia asole ime na isiko yense yaitu ya Kenya boigo emiroberio ya Ensoko TV na gendra tuguchakira bono butuko bugima na nekemambia Ensoko bwakire nuchikomera na amona Innocent Onyango amo na Diana Ndemu ngukoganiria obutuko obya eritariane Ishmael Mogere